Dak Karbi arat do-an ta Hindu lo. Ei, dak nangsai bakri lake Christian lo bo. Hamid ke Musalman pute. Eson bak sabut do ma, rong osomar chichi chacha ta chinilo. Lake osomar kejui lam kali. Kot lake. Birth certificate do ma? Ave. Ave? Are monit ke mahang kethek pen certificate chebonai phiri ti mati di. Kison ingnut keduk amonit, konat pensi certificate longpo? Keplang atum konat pen lo vanvan e certificate? Ha? Apai apok arlo pen tong vanvan ma? School certificate do ma? Kison school masi dunde, to konat pensi school certificate dopo? Pipa la dunde dak school? Arong along school masi ave, mane kaprek arong along bang do. Hadak pilo toi dunde dak ente? Rong angbong along langroi dokok joine lo. Lang kevek pilo than thedak ente? Langroi along lang si ave. Hare ente pisi langroi pulo. Pukhuri puno, pukhuri. Rong asor sop ta langroi pupu anta. Laso langroi along si tarkli bang dopikpik. Sabut do ma? Sabut. Hako ahut kedo. Are kison alam le kosonsi hako le thurok lo. Kison alam kali, langroi, langroi alam. Are komain kori lo non suli voi ke, kison aphan ma, mate langroi aphan ma? Kison aphan. Oh. Driving license do ma? Hamid chailong gari si vekve. Lasi chailong gari vek aphan ke chailong si nangsot, license kali.